Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, 8 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Añár fóti Rengun zaibi ni re boin fan besoni? Añár fóti Rengun zaibi ni? E Rengunor mazé kiyá cántir mulluk duwa, cántir Rengun de. Ki hoó de? Amar sáte Rengune zabi ni re boin fan besoni? Iín óilde cánti de Rengum, hétolla zaito saá de. Hé Rengumor mazé aziya 800 thalar uottí zam mariyóre fañs zon mori giyói hoó de. Ocánti óiye de. Kiyólla? Insaniyot no táile tuñí yó bicí derikkón no táiba. Tuñí yó bicí derikkón no táiba, cántittú ocántit foitté. Boucóuk Mugri Hong, zibá Boucóuk Hong, U Thein Shui asé. Thein Shui hoó de zibá uggúa Min Aung Hlaing or Assongor mazé accíl eriya kub goríyoré 62 lóta 82 fán. Kub gorí ziín táikkil íin eriya 90 fán. Héçe bútore teiyó, Thein Shui yó, teiyó bout bosór hókumot goijjé. E Thein Shui mori giyói buli hoiyóre hóbor óiye. Gota háliya sák gorí mori giyói goi hoóir, Allar laánot foriyóre, koruna biyaram ói, mogor hítare yó, ítar beçire yó, ebarot mazé bicí furain furain zuain ókkol ziín asé, ín bekkúnore, ín bekkúnore dase korunaye faiyé. Añárar Háji Elon sáfo gelgói buli hoór, koume, bicí kissú koumolla Kofi Annan komisonaror manúic accíl de eriya. Bicí kissú goijjé, jazakallah khair, Allaye rahámot gorouk. Íbar bouwe bicí goijjé aró. Allaye íbare yó rahámot gorouk. Amin. Bekkúne dua goijjó. Hás gorí, túra gorí udda koumolla báfiyoré ham goijjé de héilla maincólla. Túra gorí udda. Hánnak, théngor tole meçi nái, héçe uore zaiyóre, Nobab Sirajullar dor goríyoré hotá hoi, haré hone gail der yíano hísab nái. Kissú kissú maincé hoó fán fiçótti aijjó nahol zualor sók no za, hañdótti gúañda no za, híte dóijje dóriyoré haré gail der. Íte haré gail der. Duañ loon no faibo de hítare gail der. Ei manúic zetodin dec foon sára, decót zai faron sára, manúic iínor uzon, manúic iínor bec kom, sóiyi no óibo. Decót gilé suge suge dhákka háile dhoraibó, ki, tui ki loi mator beça, nahol zual hañdót, tui engori ken mator WhatsApp or mazé ratiya. Wokto uggúa héndilla aibó. Bekkúnolla no, zará hodún, todón sa ókkol asé, ítarallá eri. Tóile Boucóuk Mu Hong Thein Shui hoó de íte no more, mori giyói buli hoil, ítare dase hás gorí koruna óiye de yían, PPE hoó de korunar bazu findá manúic hodúne dhakiyóre loi zaiyóre hospital, Naypyidaw hospital ma dabai gorér, ziañta asé en hoó de. Gota háilla moijjé hoó de íba no de hotá en hoór. Rakkain prenir mazé hoó de ki Rakkain ókkole ókcuk gorér en hoór. Mahosagati preni soicon Rakkain ókkole honodin ókcuk gorí faribó de yían no de hotá. Yong lo ra so maho, mani biccác gorá za de hotá no. Biccác gorá za de héndilla hono hotá no. Baki yó tará, há, zodi se ze honókkan decót sorkaror kanun no manor en hoilé, úkun hísafe hoó fán tor zaga baárot. Tor zaga hoçé? Tuáñte ma, zainte ma, tor zaga mura bútore, guna bútore. Tóile ítara táke de hoçé? Mampu hoó de eçé cóur udda no táke. Tará intu ócuk goródde bóle. Hoçé háñsa loiyóre hodún mura bútore manúic asé wa. Mura bútore hoó de dóro na, cóor loiyóre 20, 40 mail, 20 mail, 15 mail, 20 mail, 30 mail, héndilla dure eriya, dure mura bútore Saák, Murun, Samma, héndilla zagat eri. Hítara héçe táki, héçe ekkán zaga loiyóre, honór dóilla, engori roiyé de eri, roiyé de, táker de. Tarár gín tará raker de, tarár dhoore tará morer, hotónot mori biccár nái en hoói, tará maincóre ócuk gorér en hoór. Tará hoó de ki, añára maincóre ócuk gorír Arkanor mazé, Mraumronir mazé U Thwin Sasing hoó de, hítare de asé añára judge banaiyé. Kuthor judge banaiyé, añára ukil banaiyé. Thaim uggúa aibó, dáiyum hoóñtte, moijjum hoóñtte, foran basibó né no basibó? Tóile aziya hoódde ki, hítara ókcuk gorér bóli hoór, Rakkain Brinir mazé seitta ókkole, militeri ókkole de asé, zaga zaga sek gorédde bicí asé, zaga zaga militeri sek gorér. Tó sek gorédde héçe ANP r partir U Thaung Zaw hoódde buijjá ze niki ín Bangladecór, ín honó héçiyar noó. Kiyólla ze niki Dhaktor Emon hoódde ín Bandorbonor. Bái uggúa eçé Bangladecót singar, te oçé dhoktor. Eé? Bicí issá. Awai join, awai join hoódde eçé omangala tomangala hoódde ín bicí issá, dase, Bangladecór Boricál, Bagorát, Khulna, Moifur eriyar Mog dase héçe zai zaiyóre settle ói goi de. Mane, Rakkaingor ekka ekka, ítara uitara loi mili fare de, añáráre zalaibálla buli óre, ítara furan furan zaga ókkolor nam der. Haindafarar ekkán Uetali buli hoiyóre nam diye. Uetali, Uetali nam donor motolob uddá, ín uddá háraf. Uetali buli hoiyóre fara ekkán hoóde Uetali. Uetali hoóde yián ki ítara ín hoói de no fare. Uetali, e hát zone kessú tammai peñac ókkol e hát zon asé de híine kessú zane de, hé antase zai zaiyóre fara bua gerai dedde. Uetali buli hoiyóre nam der, Natala, Fatala hoi nam der de, ín furan nam ókkol ani ani dergai diya. Koumor, kuñri gusso hoiya ókkol, koumore zaloiya ókkol. Tóile militeri zaga zaga sek gorédde yíanolla ANP partir U Thaung Zaw hoódde híte, e dase, hítarar ANP partir torfótti aros gorédde, meherbani gorí tuáñra añárar elakat Arakan Free hoóde yíanor mazé korona biyarame edda hottú zalar, híinor cúncek gorédde asé. Ar edda hottú manúic zagan ícin saiyaré ene soler, cánti mikká gorí soler de zagaganor mazé. Tuáñra zaga zaga saik gorónor zoriya, sek buwónor zoriya, añárálla buli óre solafira goitté boro tokolif ór, tuáñra saik no goillé gom óibo. Hámaká no, sek no goillé gom óibo, lekin ókcok gorór buli hoódde hone uite. Tuáñra nai, boucók mugri tuáñra nai. Boucók zibá Rakkain Thaidho er boucók asé, híba ítara ókcok gorér hoódde, hoódde añárar hókum soledde eçé. Mogor héçe ítarar hókum soledde. Sek gorédde hone militeri. Aziya aros gorédde. Aros kiya he? Aros gorédde hone U Thaung Zaw ANP partir hoóde tuáñra korona biyarame edda hote zalar, tuáñra sek no goillé gom óibo. Lekin honikiyé no saá de, honikiyé zagagan eri dibolla. Militariye bosóre 200 miliyonor uore Arkanor Cokpurur faikottai, tom faik bua garai de, tom faikottu far, Sinare besi 200 miliyon. Mane, 200 biliyon fadde, miliyonor hotá félai ero. Hoggúa Arkanor mazé zedún gesor lain Tenduer mazé, Cokpurur mazé asé. Toi zaga hín cóce eri diyóre, ó noóibo de hotá. Toi untí basi nofaredde étalla ítara hóñcor óiye de. Añára uore udda doro gorí bandi nofarí, lamat zai hoóñtte tok bandi de, híbare hoóñtte engorí mozbut gorír, en hoiyóre tíya garai aijjé de. Endilla yó no de, tará Arkan ókcok gorí félaiyé, héen ó no. Ar añáráre sára ókcok gorí faribó de, héen ó no. Honódin udda ói nofaré. Ó bái, yián biccác nogoijjó, ziyánor zoriya, dase hotá diyan bec hoó foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fóti arekkán, boutor thong hoódde yíanor mazé bilding ekkánottú militariye 30 zon tolottú zaiyóre operecon gorónor zoriya lamattú hoilé rastar mazé rasta bon goijjé, dase rasta bon goríyore militari ikká tikká turamura dóñk tóñk diyé, manúic ókkol dase bildinge bildinge goillói. Te bildingor bútore militari operecon gorónor zoriya só tala háñt talar uottí manúic ancto zone en hoiyé hóbor hoinna, lekin RFA media loi hoódde fañs zon ancto talattú zam maijjé. Zam mariyóre udda dui zon forat mori giyói, ar tin zon dase forane asé. Táiyore 2-4 gónta baade taró mori giyói, mogor laccún aijjó udda no de. Ze zagar mazé añár fóti Rengun zaibi ni, ó re boin fan besoni, añár fóti Rengun zaibi ni, Rengumor dui tala kuthá, rong lagaiyé kuthá kuthá hoódde. Hé Rengun, ar ekzonollá burai goillé, nizollá yó burai ó báiyain. Ar ekzonor burai goríbolla kucíc nogoijjó. Deri nái nizollá burai óite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.